Kadokave aphan arni sama kardom nangtum aphan nangpajirlo. Pini Lokhijan along alam le itum chethan pon thunang. Pini Lokhijan along Gypsy pen dumper ahir ingtang rak agari kachetong hedi phere me set ho. Lasi di neli nangtum aphan isi a-message nangtum aphan nangpuji puke. Bang ta kachenam ke kalilo he. Kachenam ke kalilo. Sitame hedi non lom gari kasolai monit atum pachat pikpik lapen hedi la dumper kasolai atum ta hedi pachat pikpik ho la dumper kasolai atum he. Nang hedi highway lahai along nangtum damtha he. Dumper kasolai atum si hedi ne ekbar ne nangthan pode. Ekbar neli hedi Kaziranga pen pu vangbomlo ho, Nagaon hui vangpetlo ne. Nagaon pen vangpetlo, Kothiatuli Chariali pen nangparchot along itip dumper kachetong si hum thom hum thom ho. Lale matha dam, dumper atum hedi ne kethekdun ong anta di dumper atum hedi. Mane excess jat ma pu. Akaprek kaprek gari atum ta chetong vekveklo he. Wi-Fi sitame hedi dumper atum hedi. Latum ke plin te plinlo lasi di. Non abang ke ne sok aphan ma pudampo he. Mane gari ke vek machinery abostu lasi di. Kachere ke kaike ta kenangsot. Scooty pulo tangte 40, 50, 60. 60 last lo limit. Lapen abisi ke pachat nangnelo. Konane 100 tangho, 80 tangho, 90 tangho pu abang ke lake chomatha nangnelo, asap ole kasilip anta lake avelo. Pini ason lang amtha jo hala Lahorijan, Lokhijan along. Ekdom a Gypsy aphan tong vok vok tong lut lut detlo. Amonit atum anta ekdom avi side de. Phere meme set. Lasi di labang ke kachere kenangsot guys labang ke. Lasi la-an ta chok ho. Ahum kethe agari pusitame, four wheeler atum pusitame, latum ke 80 la-an le bek asonte pu neli mathadam 80 an ta chok. Kechat nailo, 80 an ta chok. 80 an ta chat ong ma pu, 70 an ta chok. Limit dam oi le aiji. Monit atum ketong pupo ekdom ahum mane dolo pupo ekdom vung vung pupo mati di labang nangne. Monit atum ipran aphan chematha nangji, aphi aphan chematha nangji, lahai kachere kenangsot lasi neli nanglitum aphan isi important video nangvanpi ke lalo he. Lang amtha he. Tong lut lut tong lam lam det ekdom konane ke lapuson kachingkoi ta ahir ingtang rak thilap thilap ta dopiklo non lom, bike pen kachingkoi ta thibup thibup atum ta dopik ano lasi itum. Non ke emek prang do nangpo je la bisi koi ke di la NS tangho lahai kasolai atum he la, KTM tangho lahai atum he la pung pung atum he. Latum abang ke bisi lo latum abang ke. Latum abang ke kopilo pupo ho. Ami abang pu pupo ho. Ami abang pu papangtui po ho. Anke la aphi kachethang dun abang ta achu keding pu-i ho. Anke labang ke pu tong rot tong rot po ho. Peng te penglo latum ke peng te penglo. Anke konane itip kachingkoilo pote latum abang ke saphalo direct lo. Direct saphalo lake. Ekbar jongsi kachingkoilo pote akachitang lo hadak long nai. Lasi non ove keme atum ke je amek prang do nangpo. Lason abang ke non abang ke klem nangnelo. Nang tangka dolo namon. Tangka dolo bo namon. Nang mesen agari sitame namon solai vet noi. Isi a-limit he, vek noi, la-an ta choklo. Ekdom itip tip si 100 tangho, 90 tangho, ekdom speed labang nangnelo. Non ove keme atum matha pame nangpo. Laso amonit bang api apo atum ta ko-an lone kanghon pensi nampiji. Hadak chingkoi damoi pu aphan le bang kenampi kali mati. Hadak thi damoi pu aphan le bang kenampi kali mati. Nang isi limit pen vek noi bas. Tame chipu thekthe he arni pen ke. Sitame bisi koi ke kachere abang ke kenangsot labang ke neli pudam pu abang ke kachere abang ke kenangsotlo labang ke. Lasi neli ajat sitame hala Lokhijan along ako ne nangthanpo Lokhijan along. Chinso memelo. Nelitum Karbi akhei saide. Thangthe. Arnam ahirjume nanglitum aphan sitame neli nanghangpidunlo. Mephun me-etji aphansi neli Arnam ahirjume along nanghangpidunlo. Lalo. Gari kachethap atum ta lasi kaphere dun meme ke lalo. Lasi kevek atum ta chere nang, cherepik nangji. Lasi pini nanglitum aphan a-video nangvanpi ke lapu-an melo. Dome thakme kardom.